Үрүң тунақ түсті ғық кемек әлбетінен бұқабары сақабы жонығар сәргетігер үгірі-сүгірі болуын істең әғарды бітен тердебет, бігеге көкқа өктенен маннық ұйгу бәйін сайын кәббет кемегер күрдік тағаны сақа жона от иннене арын аллан осқуян сыйнанан иннекені торым нұр кемнері. Ол да иін болу бүгін бігеге көкқа өктенен мүт, көк қонулы көлігіен талақ олыппа сүрдігер оларым мұт. Біліңі кеммет бір сұты тыыннақ бапыруға болбұт. Саха тұла, түрәбіт тұлбытынан саңары тұла кепсетерге барғытын ұңыра бұт. Онан бүгін бұл мен республика бітігер түрәбіт тұл тұхаден үләлі қамны ғыджар жамұтын төмен олырымын. Бігеге тұлбытын неке сайдығытын қайдақ көрі бітеу. Бігі республика бітігер тұл бәлетекеті неке түгер қайдақ болуқтағай. Бігін бігеге ол тұхынан кепсетек бі. Мен бидді-бидді білігінерем бүйінгі бігігі түйілге бітер келен олары ғалжыттар бұн көнергерінің бардақ бұтына Гаврил Григорьевич Таратоев, Россия Федерациятының қотығылы ленге нұроттар тылларын, оны культураларын өретер институт директоры. Сардана Николаевна Сыремятникова, блогер. Бүгітіна бүгін келен олары Римма Романовна Жиркова, Римма Романовна Сахар Республикатын бұры ұтылыстыватын тыл бәлетекетін сөбетін түхе. Онна Нина Накентьевна Иванова, білеген оғықатын кандидата, итені гуманитарный чинчер институт аға үләйді. Александр Жарафович Аросин, Саха Республикатын Изделы Министерсі бәтін кебедіді Саха Ернағы управлениетін начальникін ұлбиятчы. Үтеу күн болу ма сантыра? Үтеу күн. Үтеу күн. Үтеу күн. Үтеу күн. Үтеу күн. Саңырбат болды бұд, қайда қара саңабыт тылбыт келеті кен қырабыт құрды көрі бұд. Ете күғалғаны туаратыға бейі қайда үләліғақты әқпеті дентін сағылыққа. Жабасын тұран, бұл үләліғақ әджерден болы бұл пұғытынан олық тылға сұғаны хоқ-хоғыс кейттен сұрданыттан сағылыққа. Ең күрджік білеген тыл күғалғата бар дені тағында? Тыл күғалғата бар. Оннатын бирге алтыхар, үлеліхар, доғырдығыр әйгебер саңарбат болу бар. Онна критика да бар. Қолы бұра көрі көл апыт саға оғылыра мейін күта састы, жон әтерінен сақалды ғаңары ғықпытын құттана бұт дейлдер. Тоға дейтіқі, нәл бәк сатан ғаңарбаққын дейлдер, нұтша зылың күбітағын дейлдер дейлдер. Ол антын ғылттан те социалны сетемінерге болуын. Нұтчалы нәрхүрелер, нұтчалы кәпсиллер, нұтчалы әтінелілер. Онтан бұл YouTube-бар әме мен бұққыян ғарым бұла. Тыл өрәғім хоқ. Оны ол бұққыян ғарар бұн әме әлбәқтен критика керер. Оны тұлына бұд, оны үлелі хеқтәқ біп бұла, өренен хеқтәқ біп. Өттен әйе ғанағатығар үйтек үрджек олағатан наға ағары өрәқтен мүппет, наға ағары тылға ұрағыр бұт мәхей бұл бата болуды түттірдің ең үкентеріне? Тылғыр ағыр бұтты. Бұл білген әл бәқ сүйрен болы тұрар дек олы бұра. Глобализация бұт, границы халынна. Оның аңдайды барата ағас. Әдер үтчет үксін, оның анна келел барар. Аны тұран бұл кибернетизация, информатизация. Бұл барата екі ұлақан глобальный процесс болы тұрар дек. Ол үсі білден берер. Тіндік сабыдалыр фактордар нәхәл бәқтар. Ол түмігеті, тылы білбәт болу дейін. Чақшы білеген, жон бұл біліңге біхеге бүхілбе бір сылға үйтәжер апырос бұтығар, чыншы ебітігар. Хәтті 16 бірген хақа, көрі долықта оға, хәтті 16 біргені әдер оға бұл бұтығы өсі оғылар, күрі оғылар. Бәйелерін түрәбіт тылларынан хаңарбат болулар дейін жүксінәлілер. Хәтті 16 біргені. Олынтын үккіз құлы бұра әппеттәбіт жән, құлы бұра үккіз позицияға тұғықтен. Хақа жүтсата, ғұруппата, хақа қыла ағаяқ тейбәттен. Етейте қырыннан ағаяқ алтыуын ағы ұсыйын күрдік бұрыған. Ете хама үкі түген тұғықысы бұдылдыр. Біліңе тыл тұрғар. Етейте құлы бұра бір үксін отчығына тылға толлар, құттанар, сыйға аңырым дейін бәйеттіттен бәйетті көңінер болылағына бігеге қайда қатшы оны салғайды бұтыр емірманын? Еті ұстық бапырыз. Бастадан тұран білеген бігеге сайдыға өктінен олар өттен.
ол сайды бит иккүрүттех азбыкка энбиригер беге метини кепсетен турабыт сахалар беге сайдар кыакка кирди бит бу олого кытта теңге кардылан ол сайдар түгөн метигер ол барбытын сокпутун бурган баран сайда биттен олог болуукта төттөрүтүн беге бу хахан арота сүрдөх тыңаганнах күнгө жылга элбек улар ыйлары азбыт нарок болор Былыр-былыр гаттан, онна бұты истымнылақ, күхіні да туырур бұтынан кене мұндыр үйдіғ, бұ ұсырантылақ, үрдік культуралақ, іш культуралақ дене тияқпен бағарабын. Іш культуралақ, онна болағына жабу беге культура бұт, түрүт үгеспет. Бұ бұқыбарыта беге петер қамытығар бар. Оны қайдақтағаны беге ұлан бұрағар күйіқ бұт суақ, онын ол қайдабыт тен барамыд, оны ағыры үктен барын атын әмеске кейрен қалан, атын тыл көмчілігер, оны берінер бітеме сөбек уақты ғаны бұн. Білінгі кемге үтчат бұ оғылар күйен саңарбат болулара мен сана бар жие кіргенді. Туақ барыты жиеттен ағалынар. Оға түрі оғыттен ұлаты ағалынар. Жиегер қайда қайға бар, ол онтын сағалан, ол сағалан сайды барар ден. Мен әлбі бұ тылғылерім бұғытынан әлбәқ берелергі күттабын, ол онны жа ара сыңетігілер бар болалар. Холабыра таттаттан бір күрджаға сыңеттан тұр. Сайын мен сенлерім меға отту тақсалар, күрабылы оны атыржаға арар баттар. Бұ әге тыл дейдегет үйәлілері көрігіт, ғымыянан Құранағы тоқтығыт. Қолылығыт келді. Қолылығыт. Оны бұ, мен олар бұны әге өріп бәк кетті. Дегеннен, Беге Республика бұтығар бұ тылы сайындарға бұрапты өттінен, осқолы әнінеғі хастақты оғыларға, орты үйерек қағатығар, үрдік үйерек қағатығар ұсыловия барты тәрелден тұрар. Олығын мен сана бар, бұ кейі бейетіттен тұтылықта. Қолабыра кені сақатын тұлын, түрөбіт тұлын, ине тұлын, аңе ақтан, онны суалты ұран саңарар боллағына беге тұлбыт түхі бағарар, түхі бағарар сайдар, кемі бағарар керексетер, онны ұмсырдыр күқта. Мен сана бар күн бүгін беге тұлбыт суалтатын үшігейді хиті өйдөбе пөтіттен, күннәғі кәл бар, кейір олар, асереден тұлларынан саңарар боламыд, литературный норма бұтын олықтағаны хүтірен әрәбет. Күннәғінен әлбәқ тұлы хүтірен әрәбет, барытын қылғатан әрәбет, холабыра жа бұ білеген әті батсап үйетігер, әті ютуб үйетігер, көрдіққы, бұс рүйсулары ұлан көрдіққы, сүрегалжанду, қылғатанду, телеграммай форма бар болды. Бұл оқтақ ден тұлы қолабыра, бұа ден бараны рұйтан көбі әлдер. Оны кем бағарар қайдақ талбытынан өйді оқтақ. Туық бұатай, туғой бұ ден. Ол оны әйті бұғары бар бұл оқтақ ден. Олғынан баран сәмей сүрін бірішінеті литератураны ақпаттан тақсар. Гөрі көргөріш, бұ үтчаты кеттілі ләхәдер жөн әйі болақ қатты, институт бұғытынан. Ордық жолан бұ жәкірдік хақатыла дейін баран мұндық қытабыт үтчаты әйі келер. Қайдағы иманды көлінелер сетімін әйілерін көрдіққа, хен олар ибат түй бәтер олақ тылға тыл сыппабы жон бұ үрақы келелімді. Нилан көрдіққа, тәңден көрдіққа дейқа. Хүббе ғылын рәт түгер олық үшін қатын үтчат көлерді. Тыл байдақ, қомай, тылла үстіқ. Оттын біліңі әдер үтчат тұғыреті тылын ғажы дайды, сұппаты. Оны ағастық білің еққан ада. Үзетергілі бұа дейі дүрдің көлер. Оның жоны үйретен тағарын бұл оқы білейлік, үлдік тағымнақ, үшуталығыны білемнер үсі ұстығырды. Ұрытта ұстығаты үшуталы білемнер. Білейін бұл үсі үкі бүкір ағы ұстығырды. Оғынан бұрын бейхонтан ханаудың түйер бәппіт, туық тенетебін. Еті римара бағынны хөп кетер, бұ барыта ұғалттан қағаныр. Оғыны ейті, үйреті. Оны тілді ұлыған суалтталақ біліңі кәмінгі әбе осқолаты. Ана менен теколовыра аң дөйдігі бары, саамы тылы дені тілінлер біттірі. Ол қайдақ тілінлер біттірі дейді болаққа тыл ұйыты дені тұппұттыры. Ол тыл ұйыты дені тұғы дейді болаққа әбе әбе осқолаты. Олаты әбелер бітті әлер бітті, бен сиялар олады, ұлыған жарықтыра ғоқ. Үлелері де ғоқ қолдық. Ол күнін бұрын кейіндер үтчеті күтті кепсет еқтерін ағарап ағаралдар ә, сәхірге еқтерін. Оны бейі қайдары тәрі емміт көріңінлер еқті әқпіт. Бұ қорат ғылын оғытын, оны бұ түгі әбетіні әтін. Қанныры үші бады көріңінлері сүйрің ұрғықа барыды. Оны
эбэ оскола тэ дэнатты хабарыта. Дэд чоуна тилдэрэ биттыл. Мин кордэх бэнэ бэйлэрэ туспа, бэйлэрэн кахалэрэ бухаджалэрэ бит, холбэрэ куракка, бону чылытыллах оголар. Хаха эйгэтэн кытта кыэн алтыс баттар. Бэйлэрэ бэйлэрэгэ туспа хаджалэр. Итэнэ бэхарар кэхэ дианы бэл. Хаддэрэ алтыхынарар кэхэ. Бэ куратэ вонна тэгэнэ. Очахин туара хамсахан тахсэта. Оннор өлбит тылы тилинер бип булахтарына бие булдагана тылбыт тыннах дивит, өсәйдәр дивит. Билим йөрәк атта чакча хайдар. Ол гынан баран бу күнне акепсе тивит, тахма төмөлтәнер ол көстер. Ты һиригер оголор бу теме хакалы хаңар ба булулар дин этәләр җол төһәдә төлбә дивит бүтүдүнә. Төһәдә гана биге ол ты һиригер тылбыт бар дин хаддагара ус күек бутун билеген оголор бу саңараларын деме карата. Билеген тылы үксүн бу ортта он ага хастаг жаннар тутаналарлар ди. Хеп антан оголорго буллаган эти делега бихибе проспутыгар хеттон алты бир хан сака көрөт саката айманы эдо холбара. Оголор би бихи мен буллана бу общественный тертелерге тә бир гөлеле хәбен. Эти билияна Никитина халаяр иетел кескеле ден тертелерге тә килнер бу билияналар бәләре туакка тыятаканнар хорогор опростан кирәчләр. Олонно бу холобра курат кытыгытыгар бир улуска дериевинага улактыга хеп көрө дериевинага туох жасака жаллар аны уян итеччилерин идиллечилерин аны идиллечилер төрөп биттерин кытта кепсеп биттере аны маннык ден такып то толоруса халы саңарар ого аксаны отуттуу тере бирге ите жасака жар хаста хоголор хеп нуучу талын кыбытар холобра ите өннөрү идараттарын деген нуучалы кыбытан хаңарар ого аксаны хүбө бирген Олог иккенлерин нучалы хакылы буккуян хаңарар отудагыс бирген. Хамел бади. Ото өссө хетте бирген уга нучалы хаңарар. Кала бирге бир аха бир аны болланы бир деревине маннык ден ту калбыта кала бирге. Бу боллай ме атан ите горнай улуугар хиджи биттере. Онны кала бирге төрөп биттере оларын киттере киттере ага хон бир бергендер улак буккуй бакка хакылы кепсете хатылдылар. Оны оғылары кенелері кетті кепсетелдерге бейон иккері біріген, ұлата отыд біріген түхен қалылы. Оғылары жонларын күтті бейон иккері біргенлері хақылы кепсетелдер. Түхемет жонлары кенелері кетті хақылы кепсетелдерін. Ұлата бұл ұлақан күхалға жиі әйгетігер бол батақты хергерінік болады. Жиеттен атын әйгеға, жиеттен атын әйгеден қолы төрөп бүтүктө алты хере болбакка бул туук бүт турар телевизор бүт турар гаджеттер бүт телефондор бүтте олонуна кийрен кааланнар ит отут бирхендерин сүтөрөлдер оголор аны буллану колубура курат условий бетигер колубура туук болунсап ит үчөй баатык үч састаргер дылы хакыгыл үчөй баатыкча эле агалар оголорун кытта хакалы кепсетен келелер онтон арай жасакка уяңы даргын нактарына жүбүжээлерин тахагар жасаат бартын учалы болар. Каннера кыктак уктак качылак кии билеген бетин оготун сакалы эйгелинер сөп коло бара канна керек 208 микрорайон айы кытыгар тиеду канна керек кескил уяңа ми рах тиеду коло бара ди центрге бу курат ортото курулор боллагана анын билеген ол хагатынын оготугар ого иңери курат услуу бетигер кыктак бай дол бар буллагана хатанар куддук анан кийе баратыгар делеге мияка бу би жем тагыр турус кулага хакылуу үрөпеттер дени ооба отто билеген эти туук түлбенден жем тагыр турган турар керек ийрек таккан ден дегине анда кайдер эне маннан ол аты хирге булалар аны ол бииге туук бутугар мен хажик синнем мен тендем ыйытыг бутугар бу мен сахар республика тигер олоробун она үйрөгө кетигер төрөбүт тулбун кыян ситери тухаммаппын дебит отут пиес оолак кыян тухаммаппын ден уончу бирге улаата туу көрдүрөрү улаата бу мен өссө туук тиет ханаатым бу ыйтыккениттен же кергенге хин туханаллар эбиттен онтон бу туукка уяңоскула килдерерге улакан проблеманыта упсенен бир республикага двуязычие билингвальный концепцияден ылылыбытади ого сака ого эбетер атын бул кулбура улуктак кыра омуктар агаяк саана омуктар оголору туук билингвальный концепцияга билиген кийден моделлерге өөрөн яктак тенди икки таллак булуктак биэни булла бу
Бу кибернетизация, цифровизация, глобализация и ютигер. Устали были туханы хептен барку дукти хакат, туревит тулган нучат тулан он английский тулган. Биена бу туревит тул бу ус компания мат тухан халарганна. Билигин мен бу хатуртаате мия интервью кара галартан ген интервью лабун бюроготер. Мия ассоциацияларга биле мен ассоциацияларн мия чинчевин хеп халку. Оно тевин эн хакатулла диетакпин эн тухан игнай дивин. Он хакатулла сложный дир, сюда халангар бадова. Сложный, трудный дир. Это научила легкий, хороший дир. Он то английский тул хороший, он этер. Он даже легче, чем якутский дир. Хитин на каналах, ого, велигин город, эгете говорит, на каналах, ого, баллар. Олата, беги бо институционализации, на каян хаябаппит. Терибеппит, условия, каян, велигин дагна каян, терилелек улихин. Это у делега у конституции брабом юрехай гетер конституции то хама пандене петиахтера да. Вот чего на умрдас жеттен работал бакка толгири гетер киллери гетчо биходул нехтах петери мормал. А бем санаву нетим, там минкор дохпне икки кайс хвар, кайдах сай нара тохна, ты бем санаву. Бире волла она кенгулеттина, холовра жондар бедре баран туран юрехтер нада, у биеков шетер бикуду кайрал холовра че. Мен бәбін ұлақтына мен же олар бақы жек сағалды өреді бі. Бары яға дейділер әбі, сақалы көпші таты. Олар әң бір ұлақан көгім бұ номну білеген бұ әттес класс болар, оны кені нұтчалы ұры қылғытар әді бәне. Тоғы дейтір тұн білі алтығар жонна ол ватсауынан ұрышсар ең жонна олар. Бары нұтчалы көпші әді өкшілдері. Ол ең оннық күхарылдан ең бір оннық оно мен көрдім на екі сола валлағана қаратық уже тан мәжі жоқ қанада тугунан хакуанунан мана қорсун хаосту қарай дағана бо депутаттар индикеден мен келектер жана абдым кенлері кетті тұрсам бо хақатылым білбеп болғана қанды қарай тәлеттіға бо лақан халалтаға дуғанна ду ұлбатты ұғыдық күнна шаманды қаратық ұған берді қанара жон бо тұхала ақтыл дейтіғана бейддері қалдыға антон маннық бейге көпшетен барам маннық хала алар болғана кем долханның нәрі бат беха бүгін не хабы улахан нада та вақт оқыды. Барын учылы кәпшедәләр, онна төһә барын учылы кәпшедәләр болаханның ханлык бары келин кәпшедәгән, баһарсаң, әтер гыл нәрі бүкен булаган, яган ханны бары үлә киләгән, ханны барар хәҗәгән, отын тух таганы әтер гыл не необходимо сохот, нада та вақт оқыды бүгін булан халы. Ул һәм бер мин сана бар мәҗи яханада. Оны тәти тылы ул кемере сыйхаңар деген дени оллагына һәм бер англиска гөн айбады. Кепшетер тыл, сурьер тыл, литература тыл дип күндүк һәм бер аксара улы. Оны наха ул кыҗы кая вакка биле. Сыйха саңаддан инде вакка. Бәйте кепшетер бу кепшетер, но үгүс тыл сахалы болар һәм бер бехә шәй бу. Тоны тәһирен хайнары ханады. Мен ха мин сана бар. Тәһиргә җигнә сахалы саңара җондан нәгә сөйл бахтар һәм бер. Билеген дә аны бахтар мен сана бар. Тәгә һи менә то есть бу улус кинегер булбатак деревнәләргә. Он бем бо нам на хубек хил болла кора кака бидем тулым ну чолига то курени хел он на бем билевин бе пинан хамна олага дэ болла жин сагалы сан ара хатар дивит аха эн буллагына тааттаттан табдылах кеген жел сандыр хол шунна сыжаннары эне бүгелерин дагыны улуджан иннегенен эн төрөбүт тулгына хаңырыктагы сахалы тулунан хаңырыктагы кандыгара экке хаңыр ингирилле хаджы булукта олата эн бәйәң нәтәгән дичә хулыбыра мин үчел тулын билеген ханарырым ордык табагастак булды ди. Кайда кочча тугар биге төрәбит тулбы тынан олог тута ханарыктак. Эпидем күндүк хакуонлы ханада. Катана хакуоннур моҗулла кудочона биддәре җоннар калын өйрәт яктыра олорын. Тоны оскула десат ул хакуонга киддәгенә хасра бүрәсән хаянны бар булыкта, хаянны мандык улыкта, мандык дебил киддә дим боллагына бидде җоннар мисана бар. Бу туха кире яктыра. Онтан бәйләрен бағалар үстінен нәтерден маңдық ұныры ұлыс ұғын үліп олуға. Онына білбәдім ол қаған сетәуіт ту, шіппәппіт ту, мейхана бар көттарық бұдан әріп. Бағала қағайық болан қағайық болан қағалар. Онына бар мен де бәйім үлевінен көрдіқ біне қолығыра. Сол бұра оладың тоғынан еме әлбақ көпшен барар болады. Онына үйерете хатывы жоны ме күдік нада болады жегінен соқонсыз тұлғақтақын бұ хатыр бұ оғылар күдің керейлі ал өддің енді. Жегінен олыс нада болады. Ол күнін бұран қомойы ғейін оннағыр бұ күтталға өшкеппәк күнә кейбәкке жанлар оны тұтыспаттар ем бір. Оны мәжуен әрі ұстырап, өте камералар арас технический
беги тут тартарилдер бит олар рекомендуют на курен бу моджиен эре уган эре лаван ту ора олар тыны деп көрдүк хомойо кайт административный штраф парти холобра ити сол бравлатын кастакка каяндаган аны штраф төлөбү ол онны беги управление вот эти административный кодекска эми тылы сыйга туттар боллакына штрафтыр санкцияны болан алдыбыт 13.4 ден пунга бо эн тылы хатан тутту ба боллакына жок холобра бо радио телевидение бо официальный бири үлэхиттере тылы хатан тутту бат онна сыйга саңарар боллактырына холобра эхияка үңсүү кирдагана эн бир тыгынчаттан икки тыгынчагалы штрафтанаган Хим бир бо сол бравлатын кеспек курдук. Анан эти мажую бар беги управление этине методической рекомендации оңордубут. Ол оңороммут улустарга, тух пар улустарга барытыгар бо тухтар улус багалыктарын тахамыгар хамыгыялары тарибепет, тыл хамыгыяларын хомойок эхин олор бут сүгүн үлләбек колороллар, хороктор сүрдя шойдек үлэлилер, хороктор иск хонын логойдебек колороллар. Ол онна бу рекомендацияны бартын ыйтан олоробут. Онна ыйыт такпытына бу сунтар улуугар хети административный кодексы эти штраптаны туттуга үч заявление кирбиттен. Бехе хетиндери келбите. Онтон атын улустарга хуак. Онтон каңалас улуугар. Билеген эти суолга яннан иген икки тылынан тутту. Сенен улусалар аттырын иген икки тылынан суруу иген каңалас улуугар ол тоғын бір ғиян олышчы кейден тұрыш. Онын әйте қаңғаласқа ғидер жонлар бары көрен білергеп болу. Онын мұчалы, хақалы, суоларын да атығар, артықтарға да құрылан тұрар, олысалара да ғаны. Жәхеттеннік беге бұл республика бетігер ұлын ұлыбыт тыл хоқуының олыққа келдер яқты ақпет. Республика бетігер ұлын ұлыбыт тыл бұт хоқуына түрден ұстатиялақ, хомойок эхин ол ону бүгүн биге болгомтого ыланбыт олокко кыйян киллербекбититтен этинник кыйян ситиспек колор рима романовна эче соконго кирехбитигер жер эче стырап можую үттүгөр токтоотокко отчотугер биги төттөрүтүн олокто тылбытыттаматтар кутталаакпы болбадакта холубура мен бээбинен билебин сеп бу мен бирибер келен ыжыттыын багалак кияк саны күнтүүнү каянер мен сатан саңырбаппын ден аккастаналар мен сыйган ырым ден аккастаналар аккастаналар дегенче мен холубура нучылы тебинди болуматтар келектерин багырбаттар бии күн айтаксар жок холубура эмнере көрөбүт ол аты кайдак быгылакты көчөтүгөр бииге можуюктаакпыты мен анабар ити наа ыырахан онно уустук боппурос э холубура кихи көңүллүк аңырыяктаак Оны қачақтың надаты қоқ. Кем қайдақ бағатынан, ханатынан, мен хана бар дейінде кейіп бейтін тағымыттан тұтылықтақ. Қандық бағарар әйгі болды. Ән оны беге кемттен дағаны, ұсынан олың қытылынан хаңар дейін кемттен дағаны, кемттен дағаны ерді әбет. Бейін идеған ән бейін қол күтіқ, судыр күтіқ, жоңы бұхарықын хөп. Олай ыстырапта атақпытны олақ тағаны билет әргәді ұлы бұқа бары хаңата хуақ олақ тағаны немелеген Холобра до носка кирер боллаха үлагаларга каянда аны бу каста тоентон каянда 1 2 каянда аңара хакалы аңара кеба булык тактимин эте хатты бу. Очоуна ирдебил кудду бу осколны битерер ого толкуйду бу мен тоен болохум баадак буна дутам депутат болохум баадак хакалы билекпин нада битти очоуна кини кара дайты берене бу мен аны эте хатты бу. Канын багары дагы бол бата болуда хакалы билекте акынде холобра ол кини полиция лехте болдун бирас болдун. Биллен турар. Қандық бағарыр едеғі ете хақатылы сударысыванны тыл боларын да бұхетінен кені бар болуықта. Холобура ете халаячы түр хаяндағаны, екі тылынан хаңары. Холобура бұ халаячы екі тылынан хаңарар болуығына кені салаячы бұхетінен үрдігін көрдірір. Кені жоңын ұруаққа чугахын көрдірір. Аны сокуанға керекқа. Ете сокуанға холобура бұ ненің кенчевіне шөбәті кәттіңде билингвиалыны денде, олады екі тылынан беге барықтақ біттен. Аны ете холобура сокуан бұтығар төреппіт талар бұраптақ. Төреппіт тылының веретер дұй вереппет дұйден. Ете тұққа тердей. Беге төреппіттер өтчіғына оғым нүтчалы тылының барды, мүлтегі көрін барды, салғы кеде өрінері ғудыргу болдың ден ақатылын талбатым қайдағары көні құрдықте. Оны отолыхым болды білеген офсынан білеген тыл өрәктәктәре хүлбе бири суяга 15 эре тыл халы диллер глобализация содолыкта. Хөп, алынны биге тон кас бирди бу саха бетин төрөбүт тылын төгөр турунан туран. Бетин тужаныр жаныр нуран үлелес бетәгенә.
А то он без тылыгер кильбепип ба. Он ну куталлах попилеген. Тяхче. Холовара эти тухтен, мне каманды ксипараварусы. Эти сокон ден болты. Ди он хэтта халлаха биле прокуратура осколалары кэриян. Он ну манны түрейдэхэн болбута ди. Сақа тылын предметін сұрына алға сақалы толырылы соқта аңынден. Ол кәнеттен нұмыны аныңызғы өрексалығар хыппыралар бұдалары бардаларды. 200 бірігінен келер өрексалығар 200 бірігінен түсті. Опсайынан Россия үрдінәнде бұл 9-10 бірігін ұскола нұтшы тылынан барар. Еті 15-16 латынны көті. Білігінде ол керегінен бұл өсі әрі тугунан, те предмет будет на уровне региона, арго республика тилларин, ха, регион тилларин, он на биесе ребрыган, биесе нар брыган, холобра, тух регионнар, холобра бо биенин курдук, холобра сакалы тилнан уретий барадиан, и ты кип краси параде, он да брыган тибет, ол он на финансирование тибет. Народ баратын ұтшы, российский бір болуқта, бір тіл болуқта, сен политика баратырыр. Антон жоннор болуы маңны реакциялары маңнық. Олы бұра, сақа сірігер сағат алақайдан өретілдіқті ағайден. Еті оң әтті ғылағы хокон, еті олбы федеративнай, федеральный хоконлар кенелеріттен. Олы бұра білген жон токуйданан баран тоқтен саналы ағайден бігей піппуд. Омгуттың тұтылығы соқы өрін әтші барада бұл күтші сақатылын өретектек. Өреті кәмейе, нұлтшы тұлын күтті тәң болуқтақ тебі түрдің тұғыз бұрын бұ, бұғын. Сақы ғыты барада түрәбіт тұлын бұл күтші өретектек, атын оғылыра бағат түлерінен дебі түсір бақты бұрын. Оттан омгуттың тұтылығы соқы өрін әтші барада сақатылын өретектек әрі өреті чағалаты кәмейден нұлтшы тұлыттан әрі чағаяқ болуқтақ дебі дұғын бір. Бірген оттан сақатыла бағат түнен әрі өретілдіқтәк дебі дұғын бір әрі бірген. Оны қолы бір әккері бірген бес ке құрыдырын ғырыр қаппыт. Сақалар жегінен нағам одыра еті бәйбіт білебіт. Мен қасын чей ұттағым айы, онтан сөғабен мақтайбын қолы бір әр. Атын ұмықтарға қанлық да бұл маңны қолы бір маңның бапырысқа қанлық тылынан тұқ күйдігін ден ұйтыға. Еті бапырыс қыын үлелерігер кетбәт тұғы дейтаққа. Қолыбарыты бір әттерге Мехат Питайкем, Галина Александровна Дырхиева, келінерге де бапыросса таммадық тоғы дейтаққа көйініп бетті әбетіқтір. Бігеқі 306-17 сақа, еті 14 сыллағы үйтігі, түрі бар әп бетті әбеттірі. Бары? Қай тылынан тұқ күйдулары? Туақ, әтінің арастағы ті. Икі тылынан тұқ күйдәтші түрдің ақта бірген. Атуға қалы тұл күйдуі дейтшілі бағы? Атуға қалы әме бар 15 түл, сүрбеді бірген күрді қонналары құрықтырын ұтшы өтелдіңді градация тәл бағыты. Ол үйін болылағына сақын ағамындыр оның қолы бұра әте бұманның әтенелеріттен болық білігін әтебін дейті индекс тревожности жақайын үрден тұрар. Үкіті мен тылым, Российска Федерация, егер мен тылыбын олақ үшейдік тұттабын, басқа көңіл тұттабын дейтші, екі түйінші әтті ғылаққа ұтыт бұрғын. Білігін 16-та. Жүксінәбін дейтшік. Жүксінәбін дейтші білігін 4-9 сылай түйет. Екінші әттіға че? Аха, екі түйінші әттіға білігін 6-12. Олақ сатчайынем, олақ мұңыру хүпкі тиен үрден тұрар. Ол үйін болғана, хақын ұруыта жіксінерін білілерді, сақа тұлғы сығына ұраты, ұлаты политиканы оңыратшылар. Политиканы білген кем оңырар? Білген граждански обществ оңырар. Ассоциация бәйт өреліне түріп біттір бәға туыққа сақалы оғыларын хақы тұлыттан матар батты ғығар ассоциация тәрілті бәйт өреліне дәпшестіне әйті Вилияна Никитин алақ, Мария Дегтерева алақ бағаттар де. Бұл өрдіп бұйдаға. Ол үйін бұлай білігін политиканы гражданскі өпшіства оңыр оларар. Ол үтіндік барықта. Енеке мен қайдақ әті политиканы көрер бін, бұл солтан қайдақ өріттер біттен, өріттер қосептен өрек әйгеті. Оны болашы бұл ас жағырды. Административный ресурс жаң қағанды бағырар барыты. Административный ресурс жаң үші механизмін ұрықтақ білігін.
он на икки сюрите воллах на гражданское общество, улата семейная языковая политика девит курдук. Олон нук этинник термин билигим бар, ыл кас ыл бэте эппетне сюген оғытун сақалыға ехін нарықтах, инстаграм он нук банна гэти хэм бир сабыдыла элбэн хе турдага де, отчоғына бихе тугу тылаху қалабытты. Отон ол социальный Бюрятелер, бюрятелер, тулларын сөтер биттер дебитті. Бюрятелер 15-16 халықтан сылай 34 миллионы көрілділер. Тыл программа тігер. Білігін түгі бұл ағай қонықтағыта бәйлері телевидение ланылар де бюряттер. Онына тоқтар ғылавалары тоқтен конкурс білдер бітас бюрят тілін шөйді біліге ден. Ол онына терілттілер де күттік күтін сөп. Онына хамы үшіге ден, сәңәр бітім ден тоқ. Улата, туора көрдүрүлү маны конкурс тери дактарын туора көрдүрүлөрү көрдүрөн бу сакалы эгелек ыл тоо гранылы хуктагы тиндик бир престиж хакатылын престиж тиндик үрдөтө кысып тоо механизм албак болонун икки холунан дейби ыл кени онна туо салатта көрүктө ытыл билитигетин сайнырга сө керек бетиден ардан айтчы холобура ян общественник быхытынан бен баган күйүнөн буллага дейчи эн холобура эң ким даганы кикпет Ким даган мажубат, энтеребит толгулеле, бул социальный сетинерге YouTube каналлары, Instagramга халы хурюген, этеллер дубетерен бен баган күйеду, кырдык. Хас бибди кихиттен тутулуктах булади. Кимере бихе хал тыл политикатын, ол салайытынан олар кинлер сыйхетеллер, ол хим бихе бар олар ухтах бутем, дубетер көтеллерен кетехен олар ухтах бутем, ол бакка хас бибди бутеттен тутулуктах, онна михана бар, эти төрт тылбыт тохтан ол үйерегери ол политиката сыйгаду эбетер үйерехтэхин кенде сыйгаду эбетер ол учуталар бут эбет эгебит тибетту же керген үйерепетту дем бол бакка мен навар төрүт жарыктар бут эрхтер э ону таганан ден деп хамай сүрүмүт бихи төрүт жарыктар бут ите үйерете огону такая хырттыктар ди онна ол онна тылбыт сытар тылбыт бай онна хатар булдай ди уз бу уганар мала туттар хамсаныйлара Инах бихи инах сүйөбүтүн көрүбүт, сылгы таба көрүбүт. Ага, бул кыра бул бутадан жакпыт онун. Ага, ол онун хатар дегени бун. Тесиригер хатар. Ол энди бу а үлени кытта хитим нах бар таби хене. Хеп онун мындыр өйбүт эми онун хатар дегени бун. Би мындыр өйбүт ол тири имитиге, истениге, махынан темиринен уганыга, ол хамай бихи төрүт идеелер битигер булды. Жон ол төрүт идеелер бит билиген үрдүк тахымга такса лектеринен бихи тылбыт эметиндик болуу дегенлыйбын хеп ол сылттан мен тесирин ол оң көрдөрү хатыйбын ол сылттан ынахтарбын ысатыйбын ол оттоон көрдөрү хатыйбын ону аспыкка телилер аспыкка бир хастаг огом ютубун холбоон кебихере бүтсө бир ие мехи хурьер унетер аз астыгы жан холбоон кебихебин ого бар дир ону маннык тиди ыгам ыгам дирүү ону ол кехеңи ыгам сарсырдан ыгам дийди биле кайырбын оота хаңарбат үшөйдү хаңарбат ого ол ыгам ыгам дийди ынагы хая көрдөгөнөн ине дири ол ата уже ол ого хин тылын байытан жайы хин бир бар ол ата бихи ол төрүт жарыктар быт син бир бихиха генетически белгиле жар буллади ол сылтан итинник кихи каз бирди кихи бээте ол жээ керген кайдак так ыалыннаанан хеп Коракка квартира алырыр болдуганан. Ол туттар терилдерин суук болот. Ол огантан билеги. Ол учуталын төдө кыалынын. Кине ол тири эмиппеп буланы, ол тириге сыгынна, ол талкыду, тохту, кыгыкту билбет болуктар ди. Ону курдук барда, онтон эмес ситимне ак болот. Кырдык очутугар биги тыбы сиригер кайдак үлөнө өрө тутуктак бир жерден. Эниси Эрэ туталик битне тулбут сот тулчик. Би ула билеген тон тух курду. Бага хана бей күйүнө нере дем болар булади. Ити төрүт идеелер битен эрэ тутух так биттен. Ол ата олонко, ол ата уус, ити ийс эгетин, ол инте олонко кехелерин тарыха тыбыт көннөрү бэбит күс битүнөн. Багар кыжык бу куяр бу полу, багар кырытык сыгар бу полу, ол гынан баран хим бир туара хардыларын оңоро бу булади. Ону таханан ти темир уустар бытын кытта алтыга быт, кепси бит, оголору хырдынары быт, сылгыны ийтиге ти эми устан эми аныг билим була бары визуал болду бутну чылетте кахып. Оголор билинги үйе визуал үйе оголору келдилер. Ол эми бихи ону бартын устан көрдөрүк бүтүн наада. Бу кайдак жарык таналдарын кайдак тирим характарынан көрдөктөрүнө кимдер ылыналар онто каста дайын актар дуу эбетер кепсе дуу кимдер истибеккелер бу характарынан көрөр оголор хеп ону
Хуахкиннер хайандағы тақтыр, хуахкиннер бұл литературынай тылы білек тақтыр, дедақты хем бір білек тәрі олен қанық метод барынан оны бартын тұхана атық тақпыр. Онтон сеттерен кенелер бәлірі ол онны сәңәрін керек тәрі, ол кердақтырнан жа ол ұстар тұхынан литературынай ағық тәрі, ол оң қону істек тәрі ден. Это блин, беги, кем стивити, ксюн холобра, уехтен, манник, че алларатен так сахатыры, уйен улан тахары, хокурдук, хэ? Олате тул белити, кети гер беги хари, даган тибет курдук, эдебил ускур. Бу биюнге де кем стивити курдукха? Дэ чатувар беги, тул белити, кетан хайдак беги, сайнерих тахпет. Ол бреттери, тук темет, хасеме миллионе, хатчукут тахпетна, ол тэхэкэ дюстэх холобра. Белигин бар улели хиджар бо бихи курдук от общественник тарга кракаме бара боллар дип курдук. Халовар бихи ол себен көлге барамын титинник сиртүнүктөрүн устан инник документалный бебага ханаттан булла. Онно масыны көрдү бит халовар бербеттер дип курдук. Улустарга барамын бихи экспедициянын бор босқа фольклористтары түмөммит таксан инник серкен сахниттери стокпутун багарабыт заявка береби халовара тохыл баппыт өйөбүлү хатан көрсөлүк бит халовара. Культура Ходжаллар дюбу. Холоры бәйләре шубаты китиндік түмсүйлер әлбәттер. Аны уыстар түмсүйлере, истеннеңдер түмсүйлере, илге түмсүй тағы түмсүйлер кетін чеба. Білеген политиканы гражданское общество мұрар. Аллар аттан білеген таққар. Олада жон біле востребован нәстен, потребностен. Жон ирдир итіндігі. Қайдақ болықтаға етчіғыны политика бит? Политика түрі бит, түрі тұтылықтаға. Билингвальная концепция Денбарги. Того он автосу сколага, он авто терапит, огонь сакакалага гарбирих тахт бенден булрехала теду, турошсу бутугар арибатахтара ди. То был того сакагимназия тегар он авто терапит, огонь нучаталгар нучакалага гарере юрете бенди вдеркинага кластери хеджаллар ди велеген. То он нуколохта, бара тете тегинем болохта. Колобра Норвегия, нинди ки тух шиба опыт барди. Ухуян нарга, икки итечилехтер. Тенгина, и кикина тутаган, бидере олок, колобрача нучалы хангарихе, бидере бол олок сахалы. И нинникана наркинлер, еще и батагулили хиджаллар билиген. Онну полухта. Билингвальный был лагана, бартагар билингвальный был лагана. Тенг был лагана. Отчо баланс пар болар. Ким багарар, отчо бага, джаджинляк, бага ден олонна болар, бага ганам. Билиген добровольно принудительный дебит курдукте. Условия хуах, талын ден до хокон таккабыта ди, условия нам орбаққалар еді. Тугуталы. Он на херге, так он на тардыгар, ордук билингит чатте. Урукку чаккахин эбелере хэл, кепсэн, эпсэн, гин раана эргитэн жайяхтарын чэпэта. Онан боллагана билинги чаты имсыр дэхкана ада, бу улог шугай дэн. Бу тылы билдэхкана мантан альбага туханыян дэн. Улог бары хырыян да дэхкана ада, качатыга кытта тахар эхкана ада. Билинги чакка чой дюркини, тэбэтгэр тиер. Онна сахалы боллагана барыта чугай хачтывалах болуқтах. Оны үрдік тағым нақ болуқтақ. Қолар осқы ола бұл емелдік болуқтақ. Олық келей біт, қалай біт, тазды бір ғыз күрдік болуқтақ. Өтші бағаран тұран келетілер. Түріп біттер оғыларын олық етен ағыл етілер. Оның осқы олаларға. Оның бігі ұсловияны барат түнін тәрі еқтақ. Өреті қатшы тұбатын тағаран, үрдетен дағ Александр Жарафович, НБН, Эльбах Олах, Агада Бухитнан, Бу Сахавут Требит, Дугар, Лилихи Джерки, Бухитнан, Курдахана, Тилбели, Тикет, Агада Бухитнан. Вот эти маны, Питим, Курдак, Аллараттан Бараннада, он уехал в Бараннада. Вот эти ургенки, Мисана Варсити, Келеди, они его. Олу кебит, Олу Витер Боллауна, Колабур Бемилев, они его лахпана. Бияха Келер Джоннор, Эльбах Кеча, Арас Бричина, Бияха Келер, там административный материал, Толор Уллар, Эвитер, услуга Келер. Ол Джоннор, Югус Джоннор Боллауна, Бусахада Боллауна, Тиртанда Кельбики Боллауна, Нучолор Боллауна, Кини. Бейтин Браун, Химбиту Хаммат. Хайдах,
Хорданом девикал, ну чаланде, хакаланде девикалар, астанка все там жена, да там хин, хитиен, хин бир, он ну бара, жигинем болла она, хакунга бар болла, кини идден хеп болла, мин хакалы решойди сангара, он, ну миха хакалы бахара кида аланду, эветер тол башетте биринду девикурду, а чо она, де петим курдук бу бара бу идир болла она, Аллах аттан тахсы, а чо миха намар телителер, халаячилар тухпар, улахан эти федеральный да волун телите, жигинен хакалы хин бир кихи бар болла. Ханды бартенда эпидем күндүк оннор салаячыны сахатуру рахаты хана дүксүгөр. Очогонор бу тылы хөтөрбекке. Яри хорсун хосту хана манна. Онто бехет түттен эсе болла хан бу главаттан хагалан бейте бу мандык бу эпидем күндү бөрөйти күндүктү. Арас күчтө жалдырылганнан. Көрөрө эн бен бу сол бурабулатын сахатылыгыр тыл бастыр багала хатинди. Онту кайын табыллыбата. Табуллубаты деген билгин бигети кетере биккин. Того табуллубаты. Тол Самсон Василий еще бар эддаганы бихи этикеллер айчыппыз. Институттарғы түрлі, университеттарғы та. Саха факультетін кеттеме ондық этикеллерен көріппіт. Тон хайдақ болар ебетінде. Той да жон әрейдіне біле холовыра экзамен туттара галлағына. Этелілер нар. Мен өйдөө бәппінді әрейдәқ байма просто. Нучалы хадан толку үйдөө баппінде нақтырлар. Той күшке ондық болға. Жектегіла хаджар ке ол қаған кәлін кені нучалы лоханы кәпшепәп өйдүрір рахан. Олихин боллагана онну толкуй дамын те осене бу сүрүн бравлыны да Аллахына соо бравлатын бейтен Аллахына эми ты жоно көчтүк өйдөбөттөр көжүнөтөк жагалын өйдүр курдукта гана иши эгер кирде хана хүддел бах манны эдегерли түгөл бах кей дебет туллары а эл бах болла ону кей деп дебес кей дебе сака кейте олихин биге онну толкуй ге кире хаджып тон эле лен көрүп бит ондон эми женнек бугунду кепшеди бар бута туура прос бар бута онтанча Улахан тоото ага бит нучалы барас колай беренендер олар биленлер экзаменин нучалы туттар яктактар токтан аттык деп күндү онну токта алып деп күндү я халбыт онтон би самсон себеп бит бите кендики атын алаячы бар да нучалы бар бута билин Хотел бы лигин санан хотел бы Кени боллана намно протоколун ипта, он жаннургар жахал бирен билиген уже олуле хаваланары турар. Иннеганан бахатру кеминен беги Сергей Васильевич Месников барабытал сойд председателин сол буячатыгар итинне анал хамыгетери яхтахпит, онна то коллегалар бут бары кыттыяхтара. Ол териемет иде бу ол сол белиелерин сөпкө хуруюнан тан хагалан же ити эттер инструкцияга тийдак битне сүрдөк тухалах онна надалах болуктак деп. Анан талбан итен билген ыйытын турур буккар мен эппеткер хоройдокпун багарабын тыл политикадан. Аны кете ханы болобу. Римарманна тубак жере битинжет. Ата ол бир римарманнан тутулубат хеп та тутууга ху. Мен ис сүрөк биттен багам кыярынан санам ханам сытарынан билибин көрүбүн барытын байгага бере хататым билигин да бере хиджабын үлөлибин. Онны болгана билигин ити мен көрүбүнөн ити сөпкө белетигит. Халалты өттүттөн хорок кыллар да вопростор кыллыбаттар. Багар ите аяк тубаттан болгон сөп бир бири ичинете икиинен эттек эче бото тылга туспа структура бар алар үлөлөрдөн бири соңнагын бар үс болгана эче болгулар ол тугу баран билен көрөн бу кенниттен таа качыны бар яктара отчет бери яктара хуага отчону бу карчы биле отчеттан ите эмне хитете хуаг болгон сөптен тине кастаганы хитиннек тергерли бир ишинелер баалар качактар ол анна болгана билеген ити мен сүрүн сыылым хоругум министерстволер кытта үлөгө хатар ол анна же бу үйөрө хуна наука министерстветин кытта үлөлөхэбит ол гынан баран же сыыркабыт сүрдөк бытаан комойок эен бу үйөрүбүт да каленмейдете онуаха эби бээлере даганы улаханлык санаалары сыппат оңоруокпут тий дийлер тылларгар турбаттар инне манне гынан бу биги брабытылсыбабыз сабалтата элдар хаммыт улахан өңөлөрүнөн уанна күүскү турур сууларынан тылбыт тылы сайыннарарга 5-6 миллион көрүлөн турар ол 5-6 миллион көрүлөн баран номно бой бир сылбыт аңары бүттө хомойок эен ол катчыбыт кыйын тыырылла делек тухага кире делек вот ол эен баланы эти тебинди бу үйөрөк министерстветин ихинен ити барар эти наука үйөрөк министерстветин
Егинен эти тылдар программа, ол программа бит холовра дети сыргаты сүрдяк бытан. Хома йок эгин. Вот ол хин тинне теме салалта, холовра тинне көрүйте, уанна тинне түргенне камсанан үлелен, холовра саналар, этилер баалар, заявкалар баалар, университет түттен, институт гуманитарных исследований түттен, нуча тылында түттен. Элбаки, наха элбаки үшуге интерейнэй заявкалары бербеттере, ол заявкалар бит билеген, этерге дылы ол тыйрылы бакка, хома йок хин хетинне Кыргызстанан турар. Ол хин билеген эти болгомтону, бо транспорт министри хүрдяк түргеннек камсанан, бо муньяк тэриен ыйппытыгар, бихеге мей түргеннек камсанан мыт, хамыхе тэри оқсон эметіне үлілек бітін нады. Ол онны де бо Павел Киснофонтов, Оюр Байбал, депутат кене турорсан, бо ылсыққа нады дентен. Холы бұра үлілігін итіне, бо сағыртынырыры хүрдяк, холы бұра үйірілік. Беге аны ил төмен депутаттары эмем кыйылакты котуулакты конна кыактакты күлелилер. Холары Феодосия Васильевна Габышева өрәк министрин хагаттан бу тыл белитикетнен кене жарыктанар. Онна кене манна үй сүрәгеттен ханаты хытарынан ты кыйыр котор даганы белиде көрүйтө даган элбегабет. Эмне гынан холобур эткенне улахан үлени тахиддер. Бу кеннеки Мария Николаевна Христофорова эме бу улахан төгүрү костоллар итерейде. Бу сахатыла суут сокон тыла болар ду хоқ ту ген сүрде улахан кепсетини таһарда ол түмүгер турурсуут бапростарын ситен бу бапрос көннөрүгө кийди. Вот анан болганы тиндик камсан салалта түттен тиндик ил түмөнө түттен жанырда гына жайыла камсагын эре бар болгана тыл политиката олоққа кийдир кыкта. Оттон школага директор бете класс арер бараптакту. Требит тылынан беретер класс. Уэрэх министерстве те, тинне эпетнестэх, бо министерстве боларын бұхытна, кене этеринен бо оскола директориттан барда тұтылдақтен. Оскола директоры бейті бұхарар, қанна қаз чағы берерін. Уэрэх программатын директор. Уэрэх директор. Чаны білеген, ити бар кығылға. Кығылға бар, кеге тінде мәрджәр кығы соқ, оны оқаттан кығылға кығығаны олары бігеге білеген бұ сақалы түрәбі тіл бұтынан саңаран мәккөе тіхе кепсеті олары бұттағаны астық бол батақта. Ишуге өтті өзгер көрдіқ бүтіне тоқ бағарай. Темен бір өттін тоқы білетек бұн бағарауын. Бұ социалын сетем сайды барда, наға балысқандық айда неге бет болаға де. Олар әрі әте гаджеттар бұтығар, әте технология айды тұғар. Тоғыры қалан қалбаққа тылбыт клавиатураға бар қалы. Аны әте интернеттерге беге қаққа тылым бекепейджеті бар. Бұ социалын сетемдерге маңдық энтузиаз жан бар болан түрәбіт тылымдан қақалы ханаларын хайат әлілер. Үшуге үйттен олан күрі қара, тоқ бары. Үйті мен әппіппінен тағанан. Қалуыра алты ғарбыт әлбәті қақалы кеттік. Басап үйті хайддан. Арас кейіні бары көрі бітті. Үйті инстаграмыңа да болдығын, атын даған үйті бүліқтірге. Оның үйті туғалақ үтті ме бар жыңар. Оны хұрығар үйті бейі ұмнан чорбоқ паппып бұғылақ. Жыңар үйтін нүңі күйіске жайық қайып. Білейін басап нүңі, ютуб нүңі. Оларды бейігі әлбәқ материалы тіне ұғықтақ бұд. Оны ол күйәр сетімегер бар болықтақ. Білінгеті бейі онында ұрый көттарабыд тек қайып. Нұтчылы нұға әлбәқ, ұмықту нұға әлбәқ. Бейі тіл бұд тіне әлбәқ көстіқтә Білейін қығыл тұлбытынан оға жайыр кеқ бұт соқ, барыты те интернет сетімінен, құяр сетімінен бары болды. Құяр сетімінен бары болды, интернет. Әйгетігер, бігі де түгі әме етігілі әдебет. Қолы бұра интернетке қайдынық тұлылары тұттаған жән. Онда болуына хүтчақ нұтча тұлын тұттабын жән жөрден алтта. Отып пес бұрыған болуына икі тылынан жән. Мен ол хыппырыны көрім бай өрбітіме. Чол үксі білі ватсабынан маннық сана атастағы еңін болу ғынан баран. Олы бірі интернет әйгетігер сақан ұтсы тылын тәңінен отып пес бұрыған тұттабыт жән үшой ба көрдөрі. Оның че оға аңю та Роблокс еңін ден аңю бар де. Ол оның хақалы кіпсет еққа өбә. Мен оғам қолы бірі оны бұлан туырақ оғаларын күтті туырақты кіпсеті әтір. Олы бұра білі сағатылы кәрмай ғыннатан сақа, хақалы үрүйді ғана хақа олара кенен болан тақсаннар жа кәпсетелер оңнюлар. Етіндік оңнюларға мен бұл оққа біте аңдайды тұтамынақ оңнюларға. Келдерін беріне. Оның тұқ,
Был буллагана, че Англия тела бахлыр, и кис буллагана олох кратык, он без бргынынан котторын хакатылын уретем этеген. Улата біле хакатыла айгете, хакатылын бу инган туган урети чахчы тибет хакаға куратсақаларгар. Он хамай тоқа маннык хакатылы кепсетергер тоқа ырыргатаған денге біле. Маннык жонгы сергега тақсан кепсетерге ырыргатабын инген ден. Улыхин араха біле. Билигин тух эти визуализация, он вообще постмодернистской, постиндустриальной бремеди. Тух эдерчат бетем били кордырын хатыр кемеди. Улата шойдык этиктах, тыныктах, улата онның баға бар. Хақытылын өретен бағылақ, әлбіға бет балайыма бары беттенемін үрдім. Атайчан сыпыраларында тухылылдар дене? Онның, онның, аха. Эгге ху, мен тухама пын дедді нақсаны хем әлбіға бетті? Онның, әлбіға. Он ну блин, он лохто стулар идёт. Лохчу я джигер, а то он к тарге тетинг не зака. Бога я хом таде казанья баранкел, он на тылы хайда хуёрите хаджер бутинь кевсиятем. Он у кинер даганы эдельдер, бо Россия эхеги никак кёнга хаджатьян. Онан блин эдельдер бутьян. Блин эдельдер блин тур. Делага даганы эти юренячилерге, бо турабит тылнан итар олимпиаданы беги мантайня хуринёхтях. Хахайра. Беги университет. Олы хинден татардар, холовара кирих тяхтар, чеченлер кирих тяхтар. Улата ти улахан билини дяхка. Россия дюнен тинник. Беги халы ях тяхпыт. Онан боллағына беги туақ тентел дях тяхпыт. Джамы туғар херге битгер. Бу хақалар беги бәйбет респитгер буға қатаха жуаппыт. Бегіне атыттар олах кырағаты кетен көрелдер. Бу жа хақалар хайда хайдалар идин. Эти бихига, джингар атыттары хоровары тюк-тюк бутын бағарау, татардары, чеченлери. Джингар кейнлер бихиттен әлбәққа үйренелдер. Бихини, эти кетен, манан көрелдер. Онын, біле, хана бутын өрі көтеу аққынады. Бихи, қайдақтағаны түбегенге, бихи, намыяқты қаданы оқтақ бұд, бихи таңнырытын инеке хабиттен, әтек тәқ бұд, оны, бұл үтчап бұд, оны үйденнады. Оны, онтон кен тұттуқтақ. Бихи, бұ арасия, сүз бионус тыл бар Россияға. Ол онын неке көйінгі әлде бұтта дек қойып, нұтша тылын кәнетті. Александр Жарфович, өтінен түріппет бұғытынан қолғыр етеген дегеттес класс оғыты өрін әтті күйін тұттар тылы әлбәті ден. Оны олады қолғыра бізе тыл бұд инекетін қолғыр джек әргенгенін көрді қайдағы. Қолғыра кенелер ұлатыларығыр түріппет тылларын дөхі білен тақсықтыр. Сен бір өрете өт кәпшетер бітер, ең сақалды кәпшетер бола. Ол ғынан бұрын білігіне олыры бірге өрене әтшелері, үкшелері біле төхеме сақа гимназия, националіне гимназия. Ол ғынан бұрын үкшелері ең бір нұтчалы тоғары кәпшетерлер. Бары үгіш кереді, WhatsApp, сұрыш салыларғар, маннық кәпшетерлері. Нұтчалы тоғы ұлыс өлбәқтіра қабыталла, оны сақа да болағанда кіне ол оны батығар тоғары. Оның әрелді бір нұтча бар бола, бары нұтчалы бар алды. Ол нұтчаны батыхында бақын, төттөрдің кенде батыхаған. Ол ең біле ол психология дұғайдақты, оны барытын әккәретін нұтчалығы бара тұрар, бара тұрар. Бұдыңтан нөға-мөға өрептап, ең бір тылын өйдір, білер. Ол ғынан баран, бейі көрмәп бітен үшті өппетігер, ең бір ұндық нұтчалығы кәпшетәді. Ол ең болағына әппетім күндік, ең бір бұ хақалы, да сақалар осайын өлбек бүтіннәді. Ұлыстар оғы бәлбек, сақал ұлыстары бүтінне олақ арас программаны ұлан бардын бұ. Әбей қатшы көрін нұғайдақ тұғы. Тұғы бар, ұсколалары де сатыры әбен. Күшті қауысты қамсанын ақына чоғынары. Қас бідді ке бәйетті, тұғы ғымытын оны чолқы олаққа тұғы тұғалағы оңыр бұтын, кені бұ қолабұр боларғына оғытығар көндір еқтәк. Мен бүгін тұл бәлетеке тігер үлілемен қолабұра тұғы ғордым дейтаққа. Бұ бес тарбағым хенен мен чолқай бұ жоным сергімен негер әтек қақтақпын. Бастатан тұран әте клавиатураға кербет. Виста, Windows-тен әте бастықы туақтары клавиатураға кербет әте туақ бұтын. Туақтан рей? Сағат олай.
Ага, сахабыт тылын шрибин, шрибин бо администрацияга беге нахачуга информационный технологияны хайыннарар инженерлер дагатыбит. Оны кытты мен бәйем орын турабын итене. Түйіндері күністері Москва фирматын кытты үлілі әммет, бо фонетика әйгетігер үлілі әбек боламын, бо қаз бидді ғы дұрған характеристикатын барытын түйіндері хұруен ұйыттан бечеген. Ол онтын еті амбастан Vista Windows тақсы біті. Ол онна, бо Vista қанттан бар болан қалбытын кем дағаны білбәт, қалантын түспетін күрді қанын бар. Бо жон үлілі әбетін тұхынан білет әргеділі қанна дағаны, етінлері дағаны қоқ, кем оңырбұты да білбәт, бар, әп, оны бар болуқ тақ дейін. Ол кәнеттен болғаны Unicode келілер бөппет. Ол оны Юрий Степанович Куприянов бұрабытылсы берседетелін ол бұячылыр доғаны кене қамия бұрабытылсы тағымығар қамығия тәриеммет, қотуға ағая ақсана, омықтар тылларығар бұ кенелер әмия шрифтерін қол бұй келілерін бұ университет біліне бұ тыл институтын үләхеттері сүрдәғы жүгейдік әмия ұчуыны сәбеккеген ағын еті тұғы әмия халғы үлілер бөппет. Олабыра еті бір. Екіхінен болғанам, Семен Андреевич Новгородов атын үйететеге. Олыңы 13 күнін бірағынеген Юрий Иванович Василиев жарғыстай барақсан ұлу өйдөң үшігей ұчуынай кейі бар еті. Бары бәккі дейін біле бет, кені үрдік атығар сүгіруге бет, ұчуытал бұт, мен доғырым. Кені онна Валентина Николаевна Павлова, Национальная библиотека, главный библиографа, Саха Республикатын культуратын өтуелі әхуле еті. Амбастан, итағы ғуан алты ғылаққа ұяқ тақсыр. Ол тақсы бұтын кәнне ағы ғуан ағыз сұллаққа бұғылаға әте сұйға өйде өп болақ бұна. Национальный библиотека ағыр салатығар ол онтан сағыла бұқты. Еті бешірі тәрге. Жонтан қайда құрдық білген бұ республикаға тәнеен білген еті сақа ұғығын құрдық болар болы. Ити емие кухнга го купувал. Ити ми е сагалан, ити ми е кордери, ити не бу бејем етергадоло бастан ол итачук бијутинан, келин хорарк салбола иржиор бијутинан, терјачук бијутинан, ја тоахтанан на биеге улахамнас пеа болар етиви. Ане Семен Андреевич Новгородов атен бу ујетерге премијно лохтавото. Ити не не Евгений Саевна Михайлова бұрабытылсы бірседетелін сол бұячы болаларын беге білем тұғым славян тұлығығар өхігер еті мероприятиялары тіреевет. Ол онны де оларын әрін хасы менеме көнлері тұл әрі тәбарабынды. Қайдақ туақты оғы, толқұйдан ден бігеқа түйін дағыны ұғын ден сұрудақ бербеді. Ол онны Мефодий, онны Кирилл атынан премиеті ұлықтан дейді. Еті тұғы ғоны сылдырғы үп қарчы қоғар. Онына Афанасий Васильевич Мегалкин Норуаттар білі жерлерін салай ашыды дейді. Жол онына бейгі түйіндері, онына ол күн аңара барығар, онына бейбі қатчы құмыямыд. Ол кем Мефодий, онына Кирилл атынан премиеті ұлықта болып. Жол онына мен бұ қаған бейгі, ото ол сұрғы бешіге ділеппе жоң мақтанан тұран, ол қаған бетбі көрбе жоң мұтығар дейін, іспер наға үргіна ғанабытым, ол кәнеттен идея кейін кәлбеді. Тоғы бұ бейгі бейбі жоң мұт атынан премия ұлықта бақпыдыңды. Семен Андреевич Новгородов атынан республика тәғі премия еменні хетіннік итінтен ғаламыды. Оны тәне, әте Новгорода премиетін күтті тәне, қотуға ағыя ғақсаннақ, омықтар тылларығар, әме премиелері қолбы оңырын келін бар бұқпыд. Василиевич атынан, тәке Долог атынан премиелер. Әте қолыбыра мен бәйім, тұс бәйім қылатым дегеніңіз. Аны бұ түрдіс білетәхінімден Семен Андреевич Новгородов атын, народны хүруячы бұд, Семен Андреевич Тумат, Семен Тумат Попов, кені сұруян, бечеян, салалтаға тұруарсан, мен сүйірен көтін, ұяғын сұруян, әме бұ Новгородов атын бечек білеген айар национальный кенегі қағатығар әме еңірбекпіп болар. Атын қолыбырағалылақ бұны Сергей Зверев атын. Беге үнкі театрғар әме еңірбекпет. Мен оның әме тұз қылатым әме бар. Онан қас білді кеге бұ үлелер үлеттен біремені кеме ағысы бәккірі, кені жоғыннағы оны солталағы оңырын қалларын, жеб өмен маны оңырдым дейін кені кәпсияқты. Бұ етен ұрубын әпкі таған, білеген айылғаға тағыстылар, кенегені тұттылар ағача тұралар, қаннары тұғыр үлелі хиджалар болағыны, наға үлі хит болалар. Оның болағыны хитінік қолыбұрдарға оғылыр өреті әқпетіннады. Оның бұ ән тұғын ордың, бұ нұруатын хайдарығар.
тылын сайдыры гарде. Очуна каз салалтаттан халаячы дөттүттен, ушутал дөттүттен, түрәппит дөттүттен, хитинник бумин чахчы буманныгы оңорбутум денетер боллахтырына онтон кихел бақы веренер, онна-онна тардыгар диханы бұл. Ча билген, эти түмі курдык еттіх петіне, чатугар бихеге түрәбит тылбыт сайдыгар, хайдах сайдах тагай, хайдах он ноль или хабити деньги. Ты мне курду бидди бебесы на работу на тех ходи. Говорю говорю, что это халкаян. Олаханы пятая хулага были лидер кеге, бу билиген кадык тюребит тылы веретер. Учуталлары белем нир кеге. Раха урату көрі улак болуқтақ. Мен тухтен бағана лақпын. Тыл көзюхін жонгой дөте қанады ден. Ордук бу тюреб пюкке. Очоғы болуғана кене манныктен ханықтақ. Бу ом тылын биллегене, кини аяр жоғыра хайдыген. Хобра, бу хақалы билбек болуғана кини билейтін, көрүйтін, аңарын сүттерелден елдіқтақ. Хобра, бу оға хақалы итилінегене, хури ячыда болуынсып, учуынайды болуынсып, учуы артисты болуынсып, кин артиғыда болуынсып, тыл башытты болуын, тоқтан қарабахан бола, егге. Ол күйіғын кини хүтерер, ол нүтчылыры бардағаны. Кини болуғана, қасты 300 миллион кеге күлдік болан алады, тәңнеген қалады дек қаду. Оның болығына кеге омығар әлбек па жыңар берілдер үйеттен. Кені ұратыты омығар болады? Омығар, бұтылығар, омығар хытар. Құлыбыра көндірі бар техникаға дағаны түгірі ары ерігар. Кені омық болары көмілі үйен сөп, кені бұ атын тыллағы болары көмілі үйер, атын көрілігі көмілі үйер. Оның түн шөдік бәрін берек қадиғаны бұл. Олады бұ этнопедагогика бұтын, этнопсихология бұтын, жоңғы шөйдік бұғаран үйдетін берек қанады. Ото сақалы толкуйден атын, да? Итіне тәй аты бұн. Итіне жа, бұ сақалы толкуйден ете бар, оны туғанар кеге әлбеға етер. Әйге оны бұ туға мұтчан ұлырағат тен көрөбін. Ол ең әйге, әйгені жон істер, әйгені жон қолыбыр оңыстыр, оны болықтырынады. Қолыбыра, ете қақалы толқы үйденге ұшуталар өттілер түнкірдіқі Михаил Андреевич Алексеевің қолыбыры бәйтеме. Олақ ұға қақалы толқы үйінен кене ұстық физика күрдік науқаны, математика күрдік науқаны қақыт жатын тағында. Анды Дмитрий Петрович көркен мұт, ете ұстық үйгенден үлі тұғыттан әртшілер біле немалары табылылағанды. Олақ Тәрі ғардана? Сақалы толқы. Қайда толқы дүгіні көрді? Сақалы толқы? Үшілі толқы? Мен осқоланы бүтерем баран қорқы келер бәр білдің үшілі толқы қатаған арбады деп. Бәйім көрді көрді. Онтан нұтшатым сиян, оттан хем бір көбі дабын. Оғыдан баран сақалы толқы ден түрі жарықтар бітігер бар. Онына бігі байбыт түрі теделер бітігер балылар. Оны де этнопедагогика нөңі келлерін, ол оны, онына көмі өйебіл ұлан, онына бұ визуал үйетігер, етіннік тағарыр, маны көрдірір проекттарға, кейіне оран тағарырға болдың, етіне оғыларға жайар бұ айар тұтар үліға әме өйебіл көрсір кейі денбем апшестуінік кейі бұғытынан тихпен бағарабын, оныттан қаз бір дебететтен тұтылықтақ. Қаянда ол өйебіл бар болғанын ден болбаққа, Кыхпы парынан үлілі қамсы ғыджықпыт, онына қаз бірді бүт өйденнады, түріппіт, ұчудал да болдың. Тұй қағайсы өтір үлілі ғынжар жонлар, мен бұл ұлыған қылаты келдері ғынжар жонмұт болалар. Оның жа үтіннек құрдық әтін. Ата қалғырды кейіне ғынден әтін арбықыр, бігеге тылбы салғы бары ұтығар, қалғыры халғы хайды ұтығар, әте кейіне ұры тылары мен Итибарда улаган холталақтар. Онына бігі Масабай оғыға тердерге бігі кейінен өңе білген жайық бұтын хөп, мультик өңе жайық бұтын хөп дейді. Олі іті әйгеға әме болғымтын ады болын сөп. Түрі тиделер бітігер, түрі жарықтағы жамытығар улаган болғымты әме нады құрдық. Құдеті қа кендерінен бігі қолыбыр оңыстамыд, кендерінен сірдетенмед, бігі бәйбіт тылбыт сүметін үджа-үджар жамытын күтті алтыған, етіндік бәйбітін күтті кепсеттен. Онына түн үшігей өріттіріттен әтер болыға әдір үтчет нағал бәті. Маннық мұстан кепсеттер, сақалы әйгелі, онына маннық құрдық бұл қолыбыр нүтчалы етті қа, бұл сумка болар.
буманник, бу билинги эдер оголор буманнига аяр болдул, аяр тутар болдулар, сахалы таңас болдун, атак таңгар тийди бит, хомус арахаб оңгулдар болдулар. Тох бар аяр тутар бартын сатыбыт билебит, анан ижа хаджар бытыгар кыраданада бебититтен барта тутулукта. Ачы. Сәбәп дәрәҗәм романны. Тылбыт искүһе народ усырына имнетгәр диһаны. Народ усырына имнетен олон кобутун тыл өс кохоннору алгыһы табрыннары осториялары аны үчүгәйдик өйдән аны агар онна кепсир боллак битне канлык багарар ого даганы улахан дикеһе тылын избая усуран болар кене бай бейете из духалын баяр анан норопут үгеһигер бу сардан алаг бу Гаврил Григорьевич инеми бары хөп кетеллер бу үгес питер хытар анан биһиге олок путугар бу саңа үйяга саңа тетимге бебит төрүт үгес питин илҗе хыҗар боллак битна нар бу өбүгебит айбыт олон котун олон кобут усуран айымнылары өйдөн үйрәтен кени тылыгар өһүгер кени болгомту урар боллак битна биһиге сайдылак болук бит онна биллен турар хас бидди киһиттен эти улахан тотулукта бүгүн сыйпыра баатын эйтти бит сыйпыра баатын көрдү бит онно барта олок ырлычы көстөн келер битти биһи көрдүк төрөбүт тубутунан саңарыйык бүтүн эңирийик бүтүн кепсетийик бүтүн көңүллүк тыыныйык бүтүн багарар эбип бүтүн дүүлүскө багарар эбиппит онна туок көмчү лээхин баары мие көстөн таккар тиягар болла туоктен мин боллан эти келин туоктен көрөбүн материальный культура кайдар өрө таккары гынна бии жигинен болла тыл бар болуктак болуп успутунан тиспитинен хаңардак бытына бийде бар болор кепсети үшөйдик тылы үшөйдик били хеп оттон буллана ити колобура хити эңин хитиндик бу материальный культура билигин өрө таккары гынна дедим хин бир барта гармония баланс болуктак бианабар хеп улхин буллана ордук улутчу болла ол чакчы сака тылынан сакалы кепсети демин колобура бу идиге кыттыбыт көрөт үлгүскө көрөтүм улуктоактора сака жоно холобура эми урубунан никтен хеп туокка хаамай туок элбек үгүс эппиет туоктен кийитбит жегергенге сакалы кепсетиактаакбит отчого тыл бээте маннык үшөй туруктаак болу деген иккиинен боллагана хакалы ухуян оскуола эмленинагана бидде деген хити көрдүк урубуна мен эмиен нуксаны дере Александр Жарафович мен эми эппитим көрдүк эти каяннагана бээттен административный ресурсун туханан эмиэти бырыгананан ааган тахаран бу холобур бу кендиги кемге хакалахин элбээт акбит жугуске куракка билле элбээтибит уруп холора кепшииллер эти урук убайдар бу да жийденбит сакалы хаңары да көңүлленбет автобуска хаңар даха оле дей угудду кепшеннер баалар эти онну көрдөхө бүгүн олох атын бүгүнкүннеха атынды колорабыт олехим боллагана ону өшө элбетенбит бу олок сакалы тыла ху кайдактаган бу салгын күндүк тийбе күдү болунан сакатыла чогонор эбидде жон барыта тардыган тергетлы кини бу маны тылы каянды билерен наада күндүк буларыгар тиякбит ону көйдөбүк очогонда рахмет санаабар бары араңа барыта кийрен хас бийдики барыта үйрениага ден саныбы эми ханаабар бүгүн кайдагара бу кимди суох иригер диякка өз катынга билиген тоокто болбат кемигер хепти бехеннеремит күйөкөптен олорун кепсепипбит кескиллеах болу дияныбын онотто бу бир биринен барты баарылан халбат эреэри хин өйгө ханага кийрер кулгагынан кийрен тылынан таксан этерге дылы хин жээхигер толкуйдаахыннар да бар булуктар буллага дии толкуйданан көрүү анан каз бидди кихи бу теренен турар сиригер төрөбүт тылынан саңара бут улалыр эгетин сахабыт тылынан төрөбүт тылынан кеңете байыта сырыттагына ол аты биһиги тылбыт сайдылаах инникилаах кескиллеах тен кихи эрак турак саналар анан көрөчүлөр бит эхиха бүгүнкү кепсетиге эмне кырытык эме толкуйданан кырдык мин төрөбүт тылбынын төхөр астык саңарабыный мин жоммор сергебер мин оголорбор ычаппар төрөбүт тылбын төхө тердебиний деген толкуйданбыт боллаккана ол аты биһиги биэрибит сүрүн сургун толорор итөөк эхени багарабын төрөбүт тылбытын таптыягын карыстыягын сайыннарыягын көрсөк кайыл